Киноконцертном зале «Чермен» прошла церемония награждения победителей поэтического конкурса, посвященного 165-летию Коста Хетагурова. Конкурс был организован литературным журналом «Фидиуэг» совместно с Союзом писателей Осетии. Главный редактор журнала, председатель жюри Нелли Гугичаева отметила, что главной целью конкурса было выявление новых талантов в области литературы. Алкӕцы уацмысыл дӕр хицӕнӕй ӕвзӕрста мӕн йӕ алы миниуджытӕ дӕр, техникӕйы фидар у ӕви нӕ, курдиаты амӕлттӕй ӕххӕстӕй спайда кодта ӕви нӕ. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ чидӕр кӕцыдӕр уысмыты, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид уӕлахиз, фӕлӕ ацы тӕккӕ цы уацмыстӕ ӕрбавдыста, Уыцы ран равдыста гыццыл лӕмӕгъдзинадмӕ уымӕн ницы у. Кӕд ацы хатт ахӕм адӕймаг састы бынаты баззадис, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уым тӕссагӕй ницы ис. Ӕмӕ кӕд ацы хатт чидӕртӕ фӕуӕлахиз сты, уӕддӕр уыдон хъуамӕ зоной, дарддӕр дӕр ацы фӕндагыл ерыс кӕнын кӕй хъӕуы, тох кӕнын кӕй хъӕуы, цӕмӕй поэзийы бӕрзӕндтӕм адӕймаг хиза. Конкурс поэзии был объявлен в июне текущего года. В нем приняли участие авторы поэтических произведений на осетинском языке, без ограничения в возрасте. Представленные на конкурс произведения были написаны о жизни Коста Хетагурова, о его творчестве, о значении гения в жизни осетинского народа. В состав жюри вошли писатели из Южной и Северной Осетии, языковеды, литературоведы. Члены жюри отметили высокий уровень всех конкурсантов и пожелали им дальнейших успехов. Мах Къостайы афтӕ уый тыххӕй систам, ӕмӕ ӕрмӕст йӕ зӕрдӕ нӕ, фӕлӕ цы фыста, цы фӕдзӕхста, уыдон абон дӕр сты тынг актуалон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕйрагдӕр нӕ хъуыдытӕ уыимӕ сты. Журнал «Фидиуӕг» ӕмӕ йӕ разамонӕг, йӕ сӕйраг редактор куы рымысыд ацы диссаджы хъуыды, уӕд мах зӕрдиагӕй бацархайдтам, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй цы кӕстӕр фӕсивӕд рӕзы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, ӕмӕ бауырнӕд, ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ бакастыстӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Неля раздӕр ӕрхъуыды кӕнын хъуыди ацы конкурс, уымӕн ӕмӕ бирӕ ног фӕсивӕды, бирӕ ног адӕмы базыдтам, курдиатджын адӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон дӕр уый тыххӕй уым стӕм, ӕмӕ курдиатджын адӕмы фарсмӕ ӕдзухдӕр зӕрдиагӕй ӕрлӕууын кӕнын хъӕуы. Бузныг се ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта абоны мадзал уыдон. Лауреатами первой степени поэтического конкурса литературного журнала «Фидиуӕг» стали Георгий Гукичаев и Эдуард Баззаев. Стыр бузныг ме сфӕлдыстадон куыстӕн мын ахӕм аргъ кӕй скодтат. Ацы гӕххӕтт мын хуымӕтӕг гӕххӕтт нӕу. Ӕппӕты фыццаг Къостаимӕ баст кӕй у, уый тыххӕй. Дыккаджы та мын ӕй Хуссары кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Лауреатами второй степени конкурса стали Жанна Козунова и Заур Хубаев. Лауреатами третьей степени Суслан Моргуаев и Анна Гацоева. Лауреатами четвертой степени Людмила Хачерова и Луиза Догузова. Конкурсанты выразили слова благодарности организаторам за возможность проявить свои таланты в области литературы. Эльвира Тибилова, Азамат Кудзев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня.